mukhale pepani pano ambe kutuluka ndi makommissioners athu ndipo tipempha candidate athu His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera kuti apite pa mpando pene anakhala paja akhale ndi msonkhano wa atolankhani. Ndipemphe olemekezeka onse kuti pamene msonkhano wa atolankhani uli mkati tiyeni tisayimbe tisapange phokoso ndi cholinga chakuti msonkhanowu umveke bwinobwino. Zikomo kwambiri. Your Excellency, my name is Chipirilo Mtumodzi from Malawi Broadcasting Corporation. You have submitted your nomination for a second term. Your Excellency, what is your message to Malawians who are looking for stronger delivery on key areas such as food security, economic stability, and how does your next term directly address these expectations? Thank you. Mr. President, dzinanga ndikathe maulidi kuchoka ku Times. Mulamuliro wanu taona mafuta galimoto akuvuta. Taona sabata zisanu zotsogozana mafuta akuvuta anthu kugona ku filling station. Ndikunena pano mafuta aso amba kuvuta. Taona vuto la sugar anthu kumakhala mizere to extend munthu amene wangofika ku Malawi kumene sakudziwa chikuchitika kudabwa kuti kodi khwimbiri kutani panja pa shop. Taona so mavuto ena oti sindingathe kuatchula pano funso litalika. Funso langa ndila kuti mukufuna amalawi akupatseniso 5 years ina muwabweretsere zina zotani. Amalawi akupatseniso ni 5 years muwapatsa zifukwa zotani zoti achitire zimenezo. Zikomo. Your Excellency, my name is Matthew Kasanda from Nation Publications Limited. Mwina, out of the party members, why have you chosen Vitumbiko Momba? Thank you. Zikomo kwambiri. Ife tabwera ndi fundo zisanu. Fundo zimene zitithandize kuti maziko tayalawa apitilire kukhala othandizira kuchita stabilize chilichonse. Ndipo fundo zimenezi ndi fundo zimene kuzitsatira mokhulupirika monga tayaliramo nkhani yakayendetsedwe kachuma mdziko muno kayamba kale kusintha. Komanso funso lachiwiri lokhudzana ndi sugar kapena mafuta. Kamba pano fundo zimene ife dakhazikitsa zakuti zinthu zimenezi makamaka mafuta tiziwapeza mochipira potsatiranso malamulo amene dakhazikitsa ku parliament. Mafutawo teletu kambamo ali kale panjira. Wena zimayipira izi. Wena zimayipira zimenezi chifukwa maubale ankhani kolingana ndi kapezedwe ka mafuta akhalapo nthawi yayitali, ndipo chifukwa chomatseka maubale amenewo ndikuti tizingotenga mafuta kwa iwo amene angatipatse pa mtengo wochipira. Wena zijuwa kondweretsa. Koma nkhani imeneyi ni nkhani yakuti zonse zimene tayika kale m'malo mwake zithandizira kuti mitengonso ya zinthu itsike. Nkhani ya sugar, tikupanga sugar kwathu konkuno tayikaso lamulo latsopano m'parliament lokhazikitsa kayendetsedwe za sugar. Zitithandizira potsata malamulo osati kuti tingopezana ndi kugwirana ufiti ayi, koma zitithandizira kuti pazikhala chilungamo pa nkhani imeneyi. Chifukwa zina zimene zatulukanso ndime yolondola kuti kodi sugar wasowa bwanji wokoza konkuno zambiri mwazidziwa kale ndi mmene zimayendera ndi mmene sowena amachitira ndi kusakhulupirika kwawo. Nkhani imeneyo ni nkhani yofunika kuyilondola bwino. Ndiye kuti kutsogolo kumuchita bwanji tayala kale ka maziko zimene zambika kale kuchitikazi zimene tufuna kuti tipititse patsogolo kuti dziko lathuli likhazikike kwenkwene. All right. Zikomo kwambiri. Your Excellency,
I'm Robert Shandilira. My question is on labor export. Your first 5 years, you were good at labor export, where a lot of youths went into other countries. So come 16 September, once Malawians trust you with their vote, what are you going to do in order to improve in those areas so that a lot of youths benefit from that program? Thank you. Zikomo kwambiri. Your Excellency, dzina langa ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Pamene malo amboma panali malonjezo osiyana-siyana, ena mwa iwo anakwaniritsidwa ndipo ena mwina sanakwaniritsidwe. Ndipo mu nthawi imene mukhazikitsa manifesto munafotokozaponso mfundo zosiyana-siyana zoti amalawi akhulupirireni. Ndiye ina mwa mfundo inali yokhuzana ndi 500,000 kwacha imene ana achichepere mwina azilandira. Amalawi akufuna atamvetsetsa kuti mupange clarify kuti pozindika zoti dziko lino nthawi zina limadalira ndalama zakunja kuti zinthu ziyenda bwino. Mwina pamene patapangani clarify kuti amalawi amvetsetse bwinobwino. Zikomo. Your Excellency, dzina langa ni Robert Edward kuchokera ku Luntha TV. Bungu la Malawi Electoral Commission la kupemphani kuti mukameme anthu kuti adzaponye vote. Mukamaka wamema anthu, Your Excellency, muzikapitirizaso kulonjeza kutengera ndi zimene zachitika mbuyo. Zikomo. Zikomo kwambiri. Tiyentivane nkhani yakuti achinyamata enaso amene ali ndi maluso osiyana-siyana akhoza kupeza ntchito kunja. Ndi nkhani imene tinayilondola kuti ikhale ndi dongosolo lokhazikika. Poyambirira zidabwera kutayambika nkhondo kuti akhale ngati wolowera m'malo mwawena amene chifukwa cha nkhondo imeneyo samakhozanso kugwira ntchito zawo. Ndipo zitachitika izi kudzera mwa mabungwe ena ndi ena, dziko limene tidagwirizana nalo ndi ife pokambirana adati tsopano tikhazikitse mapangano boma ndi boma lizake. Ndipo nkhani ngati izi zimatenga nthawi chifukwa cha negotiation, koma zidatheka zonse dasainirana bwinobwino. Paliso maiko wena amene akukhumba zoterezi. Kumbuyo kuzina zimene zachitika nzakuti wana wathu adachita ngati walowa ukapolo chifukwa chopanda ndondomeko yakuti kodakapita ku maiko akunja ukafuna zintchito pakhale mapangano otani. Chifukwa chosoweka mapangano ameneyo ambiri ayiwo samasamalidwa bwino mpaka na dziko lino nthawi zina limadziwa kuti wena akuvutika chifukwa chakuti zatulukira poyera kuti mmene adachokera sizidadziwike, amene adapangana naye sizidadziwike, koma popeza ni ana wathu tiwathandizebe kuti abwerere kwawo. Ndiye timafuna kuti pazikhala ndondomeko nthawi zonse chifukwa popanda malamulo kutsatidwa bwino chisawawa nchimene chimakula. Ndiye ife timakana zimenezo kuti zizikhala zinthu zothandiza. Tsono mukuti kodi malonjezano munena chifukwa tiwena kale mudanenapo sadakwaniritsidwe ngakhale wena adakwaniritsidwa. Ndikukhulupirira kuti Mmalawi aliyense akhoza kudziwa chifukwa zimene talephera kuchita tidafotokozanso zifukwa zake. Zimene tachita nkupiriranso kwa Malawi ndi kuthandizana ndi mtima wakuti angakhale tili masautso zinthu zina tikhoza kuchita. Koma lonjezo mwanena ili limene takhala tikukambapo chifukwa mufundo zisanu zimene tabwera nazo manifesto muja ina yukamba za nkhani imeneyi. Ndiyo nkhani imeneyi ili mkwama kuti kodi inu mkuti 500,000 kwacha. Mwana aliyense kuti zikhala bwanji. Izinso tipita nazo ku nyumba ya malamulo nkuyika malamulo wake okhazikika ndondomeko zokhazika bwinobwino kuti chilichonse chizikhala mwa ndondomeko. Koma mwachidule nchakuti dziko lino lodala, dziko lino tili ndi chuma. Mthumbamu nthawi zina ndalama ikasoweka sikuti ndife amphawi tangoshota tsiku limenero, koma dziko lino lili ni chuma. Ndipo zina zimene tifuna tikhazikitse ndi sovereign wealth fund, monga takhazikitsa mafandi ankhaninkhani
ndipo zimenezo zidzathandizira kuti mbadwo wina kutsogoloku udzakhale mbadwo opanda amphawi, chifukwa mwanayo tikamuyikira ndalama imeneyi, ndalamayi zikhalanso invested mpaka naipindula kupeza ndalama zinzake, kuti mwana akamakafika zaka 18 ndi milioneya kale. Zimenezo zithandizira kuti powaphunzitsanso mmene akhoza kugwiritsidwa ntchito investment ngati imeneyo, zidzakhale zinthu zothandizira kuti ku Malawi kuno zikhwaya zachulukadi. Ichichi ndi cholinga, koma tudziwa kuti ndalama si tidalira zakunja, tidalira ndalama zimene tokha tichite produce. Chifukwa tikamakamba za ntchito ya mafactory, ntchito ngakhale ya ulimi, ntchito ngakhale yokopa alendo, zinthu zimene takhala tili kutsatira potsatira masomphenya 2063, zimenezi zitipangira ndalama zochuluka, chifukwa tikufuna kuti zopanga zinthu zizichitikako nkuno, sitidaliranso ndalama zakunja, koma chuma chimene tili nacho kale pansi pa nthaka apa ngakhale pamwamba apa, chifukwa dzikoli lodala monga mwa nyimbo ya mtundu wathu. Oh, okay. Pali funso lina sinayankhe. I'll come back to you. Kodi mkuti bwanji chifukwa mwasankha Vitumbiko Mumba? Zambiri zimene zutipomboneza mdziko muno zikhudza achinyamata ambiri amene ali amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana. Nkhani yakuti kodi boma loti litikomere tikhale ndi boma la mtundu wanji. Ndiye tikamakamba za ma reforms mboma, Vitumbiko Mumba atithandizira kuthamangitsa zimenezo kuti zinthu zina ziziyenda mwa msanga. Ndiye ndikhoza kukamba zambiri koma ndimekayi pamwepa. Give him a mic. Kapena mukhoza kungoshauta. Mr. President, I wanted to appreciate how difficult was it to set up for Vitumbiko Mumba, and maybe out of interest, when specifically did you make up your mind? But also, you know that this may be a divisive choice to the party. What are you intending to do to make sure that you galvanize the party together in spite of the choice that you have made? He could, yes, be given the assignment to come up together and help you in terms of revitalizing the civil service. But if it does not get the support from the party, you know how difficult that is. I can assure you that he will get the support from the party and all good-willing Malawians. I can assure you that the Malawi Congress Party is a huge institution. It has various strengths, various people who know how to handle things. And I want to assure you that my choice of Engineer Vitumbiko Mumba is a choice that will benefit all of Malawi Congress Party. And I can assure you that differences of opinion and differences of approach to doing things does not mean lack of unity. We can synergize, getting all of our strengths together, and that's how you make improvement. And therefore, for us, we can deal with every type of member in Malawi Congress Party, because not everyone is like everyone else. There is a reason for that diversity, so that we can then add our strengths together and form a formidable team that can deliver. Zikomo kwambiri pa mapeto pa msonkhano wathu wa nkhani ndi umenewo. Pano tiyapemphe tiyeni time mwaulemu chifukwa His Excellency akhale akutuluka pa malo pano. Zikomo kwambiri. Bingu International Convention Center
President Lazarus Chakwera pano anabwera with the state limodzi ndipo tiyenda limodzi ngati chipani nimafunisisa ndithu kuti ndimve zimenezo chabwino timpatsire Wanda ndithu kukupasirani zitika kuno ku timati mwina tingofunsa funso limodzi ndithu kwa president pamene tikupitirira kwa Bwana President, zina langa ndine Wanda Msisia. Choyamba mwina takhati kukamba kuti kusankha kunali ngati kumwetsa penalty. Ndi anthu akuti mwamwetsa penalty chifukwa chakuti masankha Vitumbiko Mumba. Kodi Chakwera Mumba mbekezere zotani kampeni imene? Inuyo mudziwe kuti zaka zapitazi ntchito inali yokhazikitsa maziko kukhudza masystem aboma, kukhudza infrastructure, zitukuko zosiyanasiyana, komanso kutumikira anthu chifukwa cha mavuto amene agwera. Kumene tikupitako tsopano tifuna timange pa maziko amenewa kuti tichukumitse tsopano Amalawi aone phindu lake la zimene tayikazi ngati maziko. Ndiye Vitumbiko Mumba ndi chitsanzo cha iwo amene akhoza kutithandizira kuchukumitsa zimenezi, chifukwa tufuna kuti tisayendenso ni sipidi yochepa ayi. Amalawi audikira kuti kodi phindu la zimene mwakhala muchitazi likhala la mtundu wanji. Nde mwina mutati sankhidwaso tizayembekezere masiku 100 oyambirirawa? Osina from the word go akangonena kuti on your marks get ready go ndiye kuti tayambira zimenezi. Zikomo kwambiri Your Excellency. Amene ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera amene ndi president wa dziko lino komanso iwowa ndi president wa chipani cha Malawi Congress Party amene asankha Vitumbiko Mumba ngati running mate wawo ndi akufotokoza kuti zimene akhala mu zaka 5 zimenezi Amalawi atakhulupirira kwa basaso voti mu chaka chimene chikubwerachi ndiye kuti akuti tiona zimene zijakupakula akupya akugawa no kwa Amalawi nde Amalawi mwina ngati akutizidwa ndi mene asankhira Chakweramo ndi zimene akufotokozamo chizwa chipandepo womola timakamba ife kunoko kuti kodi kunakakhala kuti uni mpira wa mapenalty kodi Achakwera amwetsa kodi aphonya Amalawi ena akuti yayi khala ngati akuti ampinda Goloboy kuti Goloboy walowera mbali yawo kuapanga mbali yawo. I think chimenecho mwina ndi chikoka chimene ali nacho anthu pa Vitumbiko wayana umamvera ndithu mene amayankhulira president ndafunsa kuti